Nii täpselt. See on nüüd Maia Kuleritsi käsitöökaartide näitus. Siin on tal tähed tehtud, mis on puuetega inimeste ühingu jaoks igale liikmele, kes neil seal rühmas on. On eraldi nime täht tehtud, tikitud. See on ristpistes. See on hästi peen ja niisugune omapärane. Siin on natukene jõulukaarte ja natuke mereteemat ja natuke liblikaid, mis on ka ristpistes. Need on õnnitluskaartideks väga kenad jõuludel saata, sest nad on omapärased, nad ei ole mitte joonistatud ega midagi.
siin on väga ilus kaart, ütleme tõeliselt. Nagu 3D juba peaaegu. Ja siin on sünnipäevakaartisid. Kus on Phuketisid, kus on lihtsalt lillekimpusid. Ja need on samamoodi samas tehnikas kõik tehtud. Imepeened. See ei ole nagu... Ja. Mis rõõm sellist kinkida sünnipäevaks, sest see on unikaalne. No võt. Et ei ole kellegil teisil täpselt samasugust. Sisse kirjutada saab. Ja sisse kirjutada saab ja mida iganes. Siin on praktiliselt jälle, et siin on nagu ainult teema nagu rohkem. Kirjuda sisse ja... Ja rahvusliku teemaga ka natukene siis nagu see... Ja siin need mustrid ja mis on nuksed. No see on ikki meie mulk, jah. Ja. Edasi rääkimises. Sitte peab nüüd mõnes, siis ära riigitada.